Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab na hnub no kuj hais tias muaj tub yuav nyab thiab, yog li no peb tuaj mus ua tshoob ua kos na, yog li no kuj tuaj txog pem tom lub zos, lub zos Thab Pooj yom, lub zos Thab Pooj na, dhau zos Thab Pooj me ntsis tom no ces twb yog lub sij hawm no ces twb yog 5 moos tawm na, ces los txog no ces kuj tuaj txog no na, tuaj txog no ces kuj yog npaj noj su no yog. Ces peb yuav tuaj mus noj tshoob nyob rau puag tom Loos na, nyob rau sab Noom Hej no thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces yog li no lub sij hawm no twb tsaus tsaus tas zog na, tab sis muab xov tooj saib ces kuj ho tseem pom kev thiab na. Tus no yog tus nkauj nyab ntag na, tus no na. Tus puag tom no yog niam tais Ntsuab. Khub no yog khub niam txiv nkauj nyab tshiab na, nyab tshiab vauv tshiab, tus me tub mos mos ab no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no kuj muaj peev xwm tias yuav pib yuav neej thiab, hnub no kuj tias yuav poj yuav sev thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog peb mus saib cov pluas noj pluas haus yog xyoo cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ntxim qab no yog. Ntxim qab tas tas. Coob tas zog na, peb tuaj muaj 30 tawm leej na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb sib coj mus saib tus nkauj nyab na. Sib phim tas zog na tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj tau ob tsheb nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws. Tau kiag ib koog hoib lawm ntag. Tsaus ntuj kiag los ib tsoom phooj ywg los noog quaj zaws na. Ntuj tsaus lawm tiag na. No, sij hawm tus ntxiv peb noj mov na. No na, noj mov na. Coob tas zog na. No no sib cog noj na.